Petak keudua nyang ka mulai ijo. Dari kuneng ka puléh, ka mulai ijo. Ya, bunoe na tamah dua boh baréh teuk sagoe nyan. Ya, na tamah treb jih bak meusai. Oh, bak talatèh. Latèh nyoe meunyo na naleueng-naleueng atau seumak-seumak tapeugleh ilèe baru tapula. Nyoe baréh, dua boh baréh meutamah. Ha, nyoe phon awai, petak keudua. Ka mulai ijo jih sagoe jih. Ha, sagoe toh ateueng ka mulai ijo. Ya, ka mulai ijo, ari ka puléh. Meusigoe ngon nyoe cit, saboh panyang nyang toh ateueng nyan, meusigoe panyang aju uroe nyan cok jih. Ha, jadi tinggai petak keupeuet, siteungoh karab 2/3, ka habéh. Nyoe petak keulhèe. Petak keulhèe teulat tapeujih beudôh aju naleueng lom. Nyoe hana taracon lé, cuman teuk talatèh lom. Sigohlom pula talatèh. Tasek-sek ngon parang. Nyan ban. Nyang keu meunan kondisi uroe nyoe, uroe Leuhat, poh 13.30. Nyoe gohlom tapeu-ék ie, tapi kadar ie jih lam tanoh jai that.